Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini saya ingin mengobati sapi yang sedang sakit ya. Sudah 1 minggu sakit. Makannya nggak begitu suka ya. Cuma sekedar makan aja. Butuhnya banyak. Jadi saya coba mengobatinya dengan bahan-bahan yang ada di sekitar rumah saya ya. Itu nih pakai daun sirih saya rebus sama daun empedu tanah nih. Daun empedu tanah pakai ini jahe saya parut pakai ini, terus kunyit saya parut juga sama ini. Terus saya kasih asam jeruk lemon ya, yang saya ada di pekarangan. Semuanya ini ada di pekarangan. Dan nanti saya kasih gula merah sedikit, dia sedikit manis ya. Gula merah itu kan bagus buat lambung yang sudah lama tidak makan ya. Nanti saya saring, saya masukkan botol, lalu saya kasihkan ke sapi. Jadi sebelum itu saya minta dulu sama Allah ya, pertolongan sama Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan kesembuhan kepada sapi saya dengan melalui obat ini ya. Insyaallah ya. Saya akan bacakan surat Qudsi, surat Qul huwallah, Qul 3 Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu bil falaq, Qul a'udzu binnas, dan Al-Fatihah ya. Ya, pertama sekali saya membaca Al-Fatihah ya. An-Nas juga ya. Saya mulai ya. Nah, saya sudah membacakan ayat-ayat sebagai sebab ya, sebagai asbab untuk kesembuhan sapi saya yang dalam keadaan sakit. Semoga aja Allah memberikan kesembuhan kepada sapi saya melalui obat ini ya. Apa yang tak mungkin buat Allah, asal kita berusaha. Saya mencoba untuk mengobati sapi saya dengan bahan-bahan alam yang ada di sekitar rumah saya. Saya akan menyaringnya terlebih dahulu. Udah saya buka pintu. Mama akan lewat situ. Baiklah. Bawang jahe. Bawang jahe ya, kuat bau jahenya. Jangan sampai tumpah. Tumpah nanti diambil lagi. Nggak ada coronya ya. Tumpahkan kayak ini, nggak ada coronya. Ada pahit, ada manis, ada asam, ada kelat. Campur semua di sini ya. Semoga aja ya, saya berharap ya, semoga Allah memberikan kesembuhan kepada sapi saya yang sekarang ini dalam keadaan sakit. Saya akan coba mengobatinya. Semoga aja Allah memberi
rahmat dan petunjuk agar saya bisa sembuh sapi saya dan saya tidak mengalami kerugian ya. Masukkan ke dalam botol, nanti diminumkan ke sapi ya. Mak, nanti disedot deh sapi. Gak apa-apa nyedotnya. Nih udah ya. Nah, kita ayo berangkat teman-teman Ayo, ke tempat sapi. ya dibawa Mak. Tunggu sebentar. Adek. Adek, Hah? tugasnya nutupin pintu ya. Tutup pintu. Tidak tuh adek yang pegang sini itu. Ya, nanti adek pegang sendiri ya. Awas sendal mama. Tutup pintunya. Ini sendal kami ya teman-teman. Nih satu lain satu. Sisa sendal yang udah putus. Mana dia? Yang duluan lah adek, biar adek yang kena kamera. Coba pergi. Kuncin sapinya. Ayo cepatlah. Sapinya sapinya sedang tidur. Ya, sapinya sudah 1 minggu ya. Sakit, susah makannya. Saya akan coba. Kemarin sudah saya kasih tumbarau sama anak pisang kepok ya. Kalau kami bilang di sini pisang batu. Adek, nah coba adek pegang kameranya. Menghadap ke sapi, kameranya terbalik dek. Nah gitu. Semoga aja sapi ini mau makan. Nggak maunya Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Adik masuk tak tuh dalam kamera. Alhamdulillah, semoga aja sembuh ya. Udah Ences. obat batuk sapi. Nah ini ya teman-teman, semoga aja sapi saya yang ini sembuh. Sudah kurus badannya nih, badannya sampai udah kurus nih, sakit. Semoga aja dia sembuh ya Allah, mudah aja dia sembuh dari sakitnya dan mau makan lagi. Mak, ada Iya. Pulang kiliwa. Saya tutup dulu video saya kali ini ya teman-teman. Semoga aja dengan pengobatan yang saya berikan, semoga aja sapi saya bisa sembuh kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.